Necesitamos víveres. Ha sido un viaje muy pesado. Nuestra gente se encuentra en óptimas condiciones. Iré a buscar ayuda. Diana, ten cuidado. No sabemos si nuestros enemigos lo Comercializan sus armas en estos muelles. No reveles tu identidad. Conozco estas tierras. No te preocupes. Serás ejecutada por tus crímenes de hechicera y blasfemia, bruja. Antes de arder en llamas, sabrían que lo que digo es verdad. No escuchen a esta aberración. De las cenizas viviré y clamaré en voz de tormenta lo que tanto el credo oculta. Todos y cada uno de ustedes no tienen ni idea de qué fue lo que vi y no me arrepiento de divulgarlo. Lo seguiré haciendo en la muerte. ¿Qué está sucediendo aquí? Esta mujer ha sido la causante de la destrucción de todas las parroquias de aquí. ¿Algún motivo? Porque es una bruja, la conocemos como lengua negra. Es extraño ver a una guerrera sin un emblema circular entre nosotros. No me da confianza. Será mejor que te retires de aquí. Si el almirante Dorian viviera aquí, seguramente tendría una larga discusión. ¿A dónde vas tan aprisa, preciosa? Tu hermano te prestó esa armadura. No acostumbro a herir civiles. Será mejor que te apartes. No quisiera que estropearas tu acero. Soy Rulus, el bastardo del muelle. ¿Eres una cazarrecompensas? Era. Como puedes ver, solo avanzas y encuentras pura mierda. Se habla de un imperio que se asocia con demonios. Al venir aquí, se llevaron todo lo que quisieron. Vienen, matan, saquean y se largan. Todo está jodido. Así que no hay una recompensa por la cual ensuciarse las manos. Mi gente y yo venimos a buscar víveres. No sé si realmente puedo confiar en ti. Te sugiero que no lo hagas. Pero sé de una posada que podría ayudarte con eso. Está un poco retirado de aquí. ¿Te llevo? Cualquier cosa que vea en el camino, no dudaré en usar la espada. Descuida. Lo más peligroso soy yo. Y te estoy ayudando. ¿De dónde vienes? Hueles a extranjera. No vuelvas a acercarte de esa forma, o te haré una tercera fosa nasal. Tienes buen sentido del humor. No tengo una clara de procedencia. Tampoco te diré mucho sobre mí. Pero créeme, este lugar se ve mucho más pacífico que donde estuvo hace algunos días atrás. Navegar me revuelve el estómago. Aún no me logro acostumbrar a ese tambaleo. Por cierto, ahora que recuerdo, allá también se oían rumores de ese imperio del que mencionaste. Los Elgons. Sí, así les dicen a esos perros. Me parece familiar el nombre, aunque ignoro el significado. A propósito, ¿qué clase de posada vamos? Es una taberna. La verdad vine en un par de ocasiones. La cerveza oscura es alucinante. También hay buenos platillos y según tengo entendido, reposo para los viajeros. En sí un camarada me dijo que ese lugar acoge bien a los visitantes. Quizás te ayuden. ¿Cómo puedo saber si dices la verdad? Nos acabamos de conocer. Me dices que no confío en ti y aún así me encuentro viajando aquí contigo a un destino ciego. Ya llegamos. ¿Qué? Dije, ya llegamos. Mierda. Creo que está cerrado. Es muy temprano aún. No importa, puedo esperar. Te lo agradezco.
Espera, No hago oídos sordos. nadie hace un Me oyes favor de desde dentro. gratis. El Toma. único que escuchará desde adentro No es mucho, serás tú pero cuando te servirá. resuene mi cabeza dentro de tus ¡Ja! nalgas. Extranjeras. Espero que no cumplas tu promesa. Es solo un anciano cascarrabias. Creo que hay problemas Lo sé. aquí. Solo Espero era no para inquietar a esos ahuyentarlo. señores. La gente aprende con amenazas. Oh, ¿qué hiciste? ¡Suelta eso! Ni siquiera debería decirte para qué lo usó el gordo. No me lo quiero ni imaginar. ¿Ahora qué quieres? ¡Ay! ¡Lo sentimos! Buenos días. ¿Podrían hacerme un favor?